Sing mana ini geruduk mungkin ini. Oh, nah, ya Agus, Agus geruduk gitu lah. Cing bodoh si Agus geruduk. Tuh. Ulian biasa dimanjakan dengan uang, kali melem masuk sel. Anak sing maan pelajaran budi pekerti, ngamah narkoba dogén. Kali melem sel sing taén ngidang meli, terpaksa menjadi pengedar. Masuklah panak melem dengan satu kandang ngajak melem. Iya, Gus, bareng masel, bareng. Ulian panak sing maan pemahaman budi pekerti. Men, mbok ci Putu, nah. Mbok tangi Putu, kurenan melem masuluh jani di kaca. Inget, gén gua biasa maan perawatan. Jani makelo sing maan perawatan. Pesu lantasan lawar Sukawati. Apa lawar Sukawati? Plét-plét, plét-plét, Putu. Plét-plét. Oh, coba plét-plét. Plét-plét, terus dimuani. Lele, mbok Putu di kaca né. Udiang yén né bakat seselan. Beli melem yén nak bo di jeruji besi. Datanglah seorang pelakor. Apa madan pelakor? Perebut laklak orang. Gaya gén ci. Nyén mirip bani lakar ngrebutang Mbok Ayu Suniati Cito. Aduh. Yén ada kali mati dia lalinya yang orang aja kagak dia akan beli kagak tainé pejunannya. Aku nak beli kaki. Tiada lain, tiada bukan seorang pelakor berinisial S. Nyén to, I Sangut. Wah. Cing, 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 lele caco itu. Pecawang kurenan pihak mesti apa? Surah kode lom. Wah. Nah, dah lengah-lengah. Ento oke ya, Bang. Nah, lemo labil. Nah, bergaul ngajak preman, kadéné ibané preman. Bergaul ngajak bebotoh, kadéné ibané bebotoh. Jani liu soléh jenemoé. Bergaul kita ngajak balian, prajani bareng ke déwan-déwan. Rauhan dogén. Apa saja, apa sing, sing tawang. Wak melihang sing bani, menahang sing bani. Nyén ya mula séla, ya mupuang séla. Nyén ya mula padi, ya mupuang padi. Inget. Élingang sampunang iraga kanti lakaran uug manyama. Jawat kéné, jawat kéto, ada hobi kerauhan, ada sing ingetang meneng. Ingetang nengil, idup sing ngaé masalah, kena masalahé suba teka. Udiang beli raga ngaé masalah. Né tiang bingung, awinan tiang madan I Sangut. Sangut sang, Sang Hyang A, agama, ngut, ngutamayang. Tiang dadi I Sangut ngutamayang Sang Hyang Agama to. I Melem lén, nak sorohé buta kala. Yén ada bagian marak-arakan, bagian mamabuk-mabuk, iya. Jani, oh, rabin Ida Sang Gedé Macaling jani medal, nangis, mungkin langsung nangis. Tak maru Ida merapian to, sedeng kulit layu, kemudian penyor. Jani pun lantasan kalian ke Bali, kalau lakar mesiat, nih. I Melem kan demen ya. Lawan, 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 gitu. Uling dori to. Maju timpal, lah timpal banyak. Yang menang, ya paling semalu deh. Yang kalah timpal, bahaya pun to. Dayan lemah muncul kan to. Nah, dia ini seperti itu. Juragung, titiang, aduh, titiang. Oh, aduh, kan. Wénten pariwaran Ida Sang Mas Raja Kemuni. Tiang muang jero Ida, Déwa Agung tiang. Sugra, sugra. Nah, kenyai, ati-ati ni mau ngajak makejang lo. Lah, enak pepadang jaya, kumarang kelawan sira Sang Déwi. Wapan sampun panumayan ira. Lah, enak pepadang. Ratu, Ratu Betari, lurus Ratu. Wali sapuilan silemas Raja Bumi. Bakari wala titiang, Ratu titiang. Mangnang ritual silemas Raja Bumi. Tuh. Napi makawinan? Matiasan Ratu Tata Madana Déwi. Rahina nika rahina makadi mangkin. Tan bina kadi tunjunge kuca layu dudos prarai derungnya Ratu. Pariwara kuming metai ayu sira Mas Raja Bumi. Napi sane makawinan Ratu? Wah, panapi paraya katingalan ditekap sira kaka. Makusala, makusala konyeng Bali pariwara. Aduh. Pangeraga pacang pamargan Ida Dewa Agung lanang raris rabin Palungguh Cokor I Ratu. Ngiring Ratu tampak ini raka. Yen uning sangkaning Ratu matur, wangné raris Ida ngungsi tanah Baliné Ratu. Lah, kenak pariwara, tuturi lampah sila kita ngiring Ratu ngiring. Dong Déwa Ratu. Pakulun, kakepang. Waduh, iya iku Mas Raja Bumi Pengingane. Kayuh, kayuh, lara menangis sumedek lawan sira kakanda. Ngandika kaka. Tarimanan sembah sira. Aduh, dadi ngandika kaka. Sugra titiang Ratu. Dong Déwa Ratu. Atur rabin Palungguh Cokor Déwa. Oh, Ratu, Ratu Beli Agung. Aksi Ratu Beli sembah pangubaktin titiang. Bana bakti cinta sayang tiang ring Palungguh Beli aksi Ratu. Iya, Mas Raja Bumi Pekala Gajah. Katariman, katariman sembah ingandika Yai. Kaka, yan kapinanding dadi, kaka. Ayuwa, ayuwa, ingandika lumakwa maning Bali, kaka. Sang suba déwék beli kemulan lacur. Acur beli nu nyidayang mangalih somah batas lamun nyai melah kudus nyidayang ngalih. Nah, Ida Déwa Agung nyeneng suba ngenteg linggih mangkin. Ida linggih mangkin kéngkén. Dalam ya masih ngaturang pakelem lah, Man. Dong Déwa makéngkén sebelum sing menanang nih, Man. Tadi sing banggodoh nih. Nah, sawiréh sayang tiang ngajak beli kéwala di Bali jaga tresnané beli Ketut. Oke, oke, Man. Aduh. Iya, iya, muat daging pamutan bersama. Oh, iya, kepada pikiran ini. Buta Buta wawang, rerajan, jing setan kamang mamani makabekan. Murang. Pepada-pepada lawan sira tuan menuju ring jagat Bali. Mokon. Mas Surya. Mas Surya. Yang pilanya, yang mapila nu aja masiap. Mula Pak Bos ngelah gaé. Kadéna yén ngoloké. Aduh. Amun pangadeg kolok yang ini. Jani lakar masiat ka Bali. Manusa. Samangkana. Iya pasuk yang ini. Wuh. Wuh. Ah, do cipupu. Latihan baris berbaris ci malu. Iya timpalan ini. Dah, lah, lah. semakin manis manusiané. Bungut kenapa sih? Eh, pasukan semua. Kadiang apa, kadiang apa? Coba keras-keras memunyi. Baru semenin jantungné. Tetondén ke Bali ci harus dicoba malu. Apakah kamu anti tebas apa tidak? Kalau tidak, jangan harap. Sifaté wesi wesi. Wesi wesi. Ilang ya dosa wus kelakon. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin. Nasi ya nasi, basi ya basi. Yang sing amah pasil ya pasil. Coba malu ci anti tebas apa sing, bungut lantang. Waduh. Mepating ci mepating. Sifaté wesi ya wesi. Besi ya besi. Ya. Aduh. Aduh. Dordar tundun ci. Ci harus pulang malu. Oke, oke, oke. Nak di Bali nak kebal-kebal makejang. Eh, nas gunung ibo. Mai ci. Ini nasi jembah. Sifaté besi ya besi. Ya. Ya. Woi. Waluh, sing adika. Lulus kamu. Mampir. Wesi ya wesi. Sifaté jelék sipat cié. Sambang bolong aja. Aduh, keras jiwa ciné. Berangkatkan becimu. Oke, oke. Bes ajak liusan berangkat. Waduh, ajak siu pasukannya berangkat. Yang nak pilek ya. Yang kal jumah kan standby. Ya nonyang mati nyén ngisi gumié. Ah, yang kal bubuk deh. Wah, énggon ati kal masiat. Aing, aing. Ya apa aing, aing? Manusia mati sip sakejep kalengan. Semoga, semoga, semoga. Ada apa semoga? Nyén nawang sing ngidang nyén. Aing balik katian mati. Tan kawerenan ri lampah ira sampun prapta koying Bali. Raka. Tan kacaritanan pamargin Iratu jeg sampun rauh iring-iring tanah Bali. Raka, ya. Bomo kita ané tekong rikang kala désa riko apita. Tapi ini kan Ratu, kangkang mekongkong bareng cara kulo tuh di. Raka, titiang. Bomo Basang tiang sakit sah. Wimuda Dwipa Kalakanta. Ulun dawuh, titiang Ratu titiang. Pamokita aminta kang kalanesa rikong apita. Oh, si Ratu. Mu cai parekan, jani kemu cai ngidih olas. Ngidih wekasa ring Sang Medewi jagate. Ane ada di wewidangan jagat Bali. Yogya cerakah yogya. Patut, Ratu, patut. Yen asapunika indik baos i Ratu durus, palungguh i Ratu malinggih, bagiang titiang ngwekasin Ratu. Wantian sadera, sadera kusira. Ngudiang bena kedék? Keranan nanang kedék. Menék benanang demen. Demen, demen. Ané ngranang nanang demen. Sing ada né. Mula tuah ada né nanang ngajak nani. Dini ada né dadi pengayah, dadi parekan. Di gumi bebaturanné. Ané madan gumi bebaturanné tena. Sing ada lén. Ané jani madan. Aduh, ngalang. Kuningan langkir menang sia pujon bangkrula. Jelék bonkah dia. Dang demen aji tulung nek putra. Madan uyin naik perang bakat balu buaya kelau tukut watu gunung. Nyata wara. Maran luang. Ngadui wara. Mengo sensek. Mengapa? Mengapa? Ngadui wara. Manis. Wasah peteng kajeng. Anureka panira nuwas maulu. Sapta wara. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Sing masuk. Adi sing masuk? Hari Minggu. Asta wara. Sri Indra Guru Yama Rudra Brahma Kaloma. Canga wara. Dangu jangu, noka-noka, gigi serangan urungan. Tulus dadi dasa wara. Eng lantangné. Cing ci. Buluk ci. Pandita pati suka duka Sri Manu. Manusa raja déwa raksasa. Ngudiang raksasané yang duri? Yén raksasané di Mekah bisa maha bungut ciné. Sempletan cia. Ngawang-ngawang ci ngomong. Gopoga, silaga. Oh, sing kena benci. Otaké stres. Engkén sing stres? Pas kéné jenengé. Apa ngranang cai stres? Apa ngranang stres? Aké jak bameng kita jak bunuh diri kéné. Ané ngranang stres, eh? Men éngkénang. Mara teka uling di Tirta Yatra, to masalahné. Wih. Benehné cai matirta yatra to, otaké tis. Adi bisa stres?